Jina langa ndi Maeso Chikazula kulandira chola kuno kumalembo trading center komatu mtawatse kulino akuyima pano kuyisa misonkhano ima kuyambira kumakuja center ima malo osiyana kulankhula kwa kuimbira wanthu lomwe lisonkhanaso malo osiyana ndiye pano president akufika pano pa malembo trading center patu alankhulaso kuimbira wanthu lomwe lasonkhana pano pakamba kumakuja president ayima malo osiyana ayimako pa chigwizano trading center ayimako phira njuzi malo osiyana ayima president pa sante ayimapo msewu umene wakasiya ayimaso nditu pachisoka pamene tu anachingaso anthu kuti ayi simudutsa pano president mutilankhule pano ndipo zinachitikadi ya president anayima malo inaso president anachingira ndi pamajika trading center palenso kuimbira wanthu lomwe inawadikira president kuti ayi simudutsa pano ngati mtsogoleri wa dziko lino muti yankhule pano ndipo zinachitika kuti president awayankhula anthu amenewa ndiye panonso president kufika tsopano pano pamalembo trading center pomwetu akhaisa kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana kunoko ndi kuchilobwe constituency kumwetu phungu wake ndi Lawrence Yakayazia amene watu wadapambana kale pa chisankho chimenechi ndi adadutsa nditu kuti basi iwo alibenso opisa naye ayi ndipo panopo president wa dziko lino watsika kale galimoto kulunjika galimoto yawo yampanadenga kuti kule kukhimbira wanthu lomwetu lasonkhana pano president akudutsa pano kuti ayankhule ndi anthu amenetu asonkhana pano pa malembo trading center kuti ayankhule ndi anthu kuno wanthu apatalembetsa kuno ndi oposa 58,000 amene akuyembeza kuti adzavote pa ulindo makamaka kuvoteratu president Faphungu adavota kale kuti tikwatisa adavote yaifo adadutsa opanda opikisa naye choncho kuno Phungu anaye kale akungodikira nzake kuti asankhidwenso pa 16 pano kuti tsopano nawo ulendo wa kunyumba ya malamulo president wapekeko mafumu pano moni onaponso chiwaula komanso mafumu ena amene ali pamene panditu waposa moni idafika pano pamalembo trading center nkhani yake ndikutenga wakufunsa anthu wanditu nkhani yachisankho cha pa 16 September 2025 president apanditu gwirana chanza ndi akuluakulu mafumu amene ali nawo pano president ayima limodzi ndi akulu awo amene achimwene awo na mfumu achiwaula komanso pala achimwene wa president amene tu akutosanawo chithunzi pano ndipanopo ndikwawo kwa president kuno kwawo kunoko nditu kwa president kumalembo kuno ndiye achitepo mwayi kumana nawo achibala nditu pano amene apa samoni ndiye kuno nditu nditenga amene bwana kuna president kuti awapatse moni anthu kuno kuwakumbutsanso za chisankho cha pa 16 September 2025 chisankho chimenechi chimene anthu akusankha phungu wa nyumba ya malamulo kusankha president komanso makhansala koma kunoko kuno chisankho cha phungu sizachitika ayi kuno ndiapa tikuperekeretu m'manja mwa Richard Chimwendo Banda omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP amene takutsogolera programu iyi pano pa malembo trading center president akwera ndipo gamo tampalenga dzayimika manja mwamba anthu kusangalala kwambiri pano kuti aona mtsogoleri wawo kuno nditu kwa malembo kuno kwa president kuno choncho president nawonso ndokondwa kuti afika kwawo kuno kwa malembo kuno ayi mupekeni manja mwa Richard Chimwendo Banda sakweze dzanja mwamba kwacha wakamera tembenusa aonetse anthu pene padzatsira pano kwacha Dr. Chakwera awinanso Dr. Chakwera a president komanso a first lady mudziwe kuti kuno kwa malembo mwalandiridwa ndi manja wonse awiri mokondwera pano pali wanthu amene abwera kuyambira mmawa anamva kuti mubwera masana koma amene matiyeti koloko patadzadza kale pano bwana patsogolo pathu pali achiwaula pali akhongoni pali malembo pali msinde pali mayi chini sendeza pali achilondola koma onsewa tsiku lina adzapeza mpata wokuyankhulani koma lero si moti ndipemphe nonse amene mungagwire milandu gwirani ine secretary general malinga ndi nthawi sitilola kuti nonse muyankhule 2 minutes iwe Chaziya ndiwe MP yekha amene wawina dziko lonse la Malawi ulipo wekha
Chazia tatipatsa moni 2 minutes. Zikomo kwambiri olemekezeka state president a dziko la Malawi amene somuli presidential candidate wa Malawi Congress Party. Olemekezeka Mama Chakwera amene muli pano first lady, takulandirani kuno kwanu kwa Malembo. Olemekezeka secretary general, olemekezeka atsogoleri onse a chipani amene muli pano, abambo ndi amayi. Ine mawanga akhala ochepa chifukwa a president akunkabe ayendera anthu kwaona kwapatsa moni madera osiyana-siyana. Komabe malo awiri atatu nditi ndikupatseni tipangebe yathu ija. Chakwera Chazia, Chakwera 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 kwacha. Zikomo kwambiri ya state president, ife kuno takulandirani monga tanenera kuti mawu ndi ochepa, nkhani ili kuno si nkhani yapatali. Chifukwa kuno Your Excellency tinaphweketsa machitidwe ya masankho. Kuno pokavota ndi pa Chakwera basi. Constituency ino Your Excellency ndi constituency imene yalembetsa kwambiri dziko lonse la Malawi. Constituency ino inapangana chimodzi kukavotera Dr. Lazarus Chakwera basi. Ndi constituency ino inapangana chimodzi kuti phungu wake akhala mmodzi wa Malawi Congress Party. Constituency ino Your Excellency takupatsaniso kansala yekhayo wa Malawi Congress Party bwana. Kuno palibe zambiri eti kukacha pa 16 September kungodzuka kukavota pa Chakwera kumabwera nkhani yatha tikatero kuno basi. Choncho tisayiwale kuti nkhani poti chakakala wapita kale ku parliament sinathe, nkhani kumalizitsa ndi kukavota tambala wakuda Dr. Lazarus Chakwera. Ndi pawochepa amenewa zambiri ndikhala ndi msonkhano pa 6 pa loweruka lino pa Malembo ground pamene ndikuthokozeni zambiri ndikalankhula kumeneko kuti tapatse mpata bwana. Zikomo kwambiri. Your Excellency, nanenso sinditenga nthawi kuno, sitingachite kampeni kuno, tikungouzana kuti tidzaone chala, opanda chalayo tidzamfunsa mafunso. Bwanji suna kavote nkhani nditi kodi? Nanga kuno sikulikulu kodi? Aseno pachani kodi? Pakwawo bwana tiyankhuleni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Your Excellency. Kwacha. Kwacha. Agogo achiwaula Malembo Msinde komanso inu mwayenda nafe ulendo wonse Senior Chief Subankhunda ni mafumu wonse kuno nikupatseni ulemu wapadera chifukwa maonetsa kuti nafika kwathudi. Chifukwa choti nthawi ndiyo yachita njiro, chifukwa chake aliyense akadakhala mpata kuti alankhule. Koma inu akuluakulu achipani kuno tunkumene kwachita history. Yakuti chazira kuti mudzavota mu unyinji wanu, ntabwera pano dandaula kuti kalembetseni mwalembetsa koposa constituency ina iliyonse mdziko la Malawi. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Povotanso tiyeni tikavote nkupambana wina aliyenseyo. Tagwirizana bali? Zikomo abusa. Zikomo mpitirani kutipempherera. Zikomo okondedwa wonse.
Aziona, the winning team is finally here. Bomairo. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyo. Kumano, like the way Boma likwendera mujamu, just imagine, mena uguzira nsewa imwana, yofia. Amwene nsewa ujandita uona ine kuona ngati kuplanta ya amwene nsewa ugunga ujase. Iyo Boma ndio mwela.